ti respekte sa parlman la, li ti vinn limem avek enn mosion, sispann sa boug la, ziska ki bann prosedir swiv, sispann li. Olie de sa, Speaker rule ki pena urgency, pena irzans, e business as usual. Li degoutan, li sokan. Seki mo tenir a kondane osi, le biro du DPP inn donn so avi. Donk, ki prosedir bizin swiv, et cetera. Nepli pe respekte nanye. Nou pe koz du DPP ki enn pos konstitisionel, so lindepandans garanti, li e so biro. Aster la, nou pe banaliz telman tou ki dan lanonima, klerman enn manm de lakwizinn pas bann komanter difamatwar, insiltan lor le DPP e nou tenir a kondann sela. Li degoutan ki enn Speaker, madam anplis, konsidere ki enn issue koumsa, nou atann ziska DPP pronons li, le biro du DPP pronons li, a la premie okazion apre, Reza, o non du MMM, inn soulev lakestion, ena urgency, li sokan ki nou ankor pe sieze, e sa dimoun konserne la, sa depite, business as usual, avek mintnan la benediksion du Speaker. Donk, blam le Speaker pou sa, li indesan, le ruling du Speaker.